DGC along admission aputak chesong nang bomla. Hanjang langso along ongdung sangtia trak kapasangdun. Parokho pen hawar ke hat kedamatowar non malom dode sangse kasimara sai deng bomlo. Kardom Pini Karbi Anglong Life Prime Time beer talong pe nili beer ta thanbang ki sami bhamilin teron pi non arju ikha beer tang ton pe Karbi Anglong pen anong ka chithangnai laki Difu Government College henlo bonta labangso DGC along ningkan isikali ningkan hini chotkali aningkan wang amat si lokachali aoso maratum admission a joine aroi non puanta chisong nang bomla Komentu si DGC along admission a joine kachisong jok lotpo Karbi Anglong arlo lokachar liao somar atuma joine aningkan wang ta chesong nang bom helangma Karbi Anglong lokachar li ao somar atum methang ahong chetayalong college doko kapita admission dunjia thai longdung deloma Athe bangso alam ki laki non het non ding pen alam ki kalilo Karbi Anglong Autonomous Council alongta pinpur alop tipidama lota pangrum ette thoila isi bakta kidothupo anpinno Bonta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso aputhak non puanta thang asai kideng pipon pedat abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen langdun prong poma Lasonsi pinile thota DGC along Arts Science lapen Commerce stream atum kaduk kawe pen bang pharopho ausumar admission kelongdun de alam ki dobomla Laso ajok kedam tang chitia cheklo ni pioneer cap ani pen Karbi Anglong along KSA pen chepatil pi ponsi Prekja maham phanga song atum chesong pidun lo. Pini yang dak peace demonstration nipli ke choklo. Kami nitum afan council pen ta thang responsible son nitum chitheklo. Lasi nitum laso ka chesong abang ke nitum laso kemang chunchetik ke nitum ington ponpe. Lapin itu ake hai Sartul Ramong Hang CM of Karbi Anglong afan nitum chuning ring tung. Alang nitum dak students tum akisung sitame. Alang nitum nang pangno dun pen. Prabjin pen akirap kilong je afan nitum chulang ding lo. Lasi alang nitum tame adaito do, laso daito bang ke papleng veg nang ji pusin nitum DGC SUS mate dak pini ka chisong hong tam long pa nitum chuning rilo. Tonte lapin nitum dak theklong dak loja council aja kong dak students tum phana ke rap ji po bang ke alang nitum aning ave pusin nitum jong daming tung lapin alang nitum KCC ke ja tum phani tum pereming tung jong chinil tum dak ke chisong long jong chelang tum nang pang no dun de nitum along ke rap thang reply response ave pulote nitum answer se hirung tang dak pa nitum kacidan aku, mana kacesong aku pantang pontula. Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen sitame bangso akachisong along chetodun se RDP dun. La sinon owe kimiatum kachisong bom aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Prabjin pen RDP pontha puta KAWJFA MIP Bulet Baby pen tuning report. Nitung Difu Government College student atum admission kilong le puthak ke itum rar phanta achining tung lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum matame ipiling tung je pinia ni pi playing that sitame madu talada council authority pen tame lapen kapre tum tame ladak bang tum phan lam ining ke pethe lam pusame pinia ni anda vela lapen principal wa phit ke lake nini official la memorandum alo tame yang submit penang deng dono tame suhina pidun de receive na nang takonde la anjani tumhan nang kang hoy la pen student fan kachene sini tum puji bangke ni fito ada ke la student atum mane jakong kage to sino ke poklo selang tum tame prabjin pela baso aput hap solution KND la pen alang tum council Karbi Anglong Autonomous Council tum tame initiative KN pen osomar phanaja dalam tame alang tum ban pen aning ke pathelo bala bangso admission ke palongi phan ka bor iji alang tum phan itum ipiling tu la pela solong career student atum education career ko oposi ningkan sia ke losta
Kilo hipik asini tum parents tum han sami tum sap kini tum pungtung mitang asomar tum han labang so admission kilong yelong nang cerap nang ceturun han temi senji tapen labang so bimar ke non kali moi phang dak News Desk Report Roson Hanse Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council pen Sangti Ador Pabad Nangji Pupen Cheklo Ejon Dokai Sangti Kepon Kanghap Kapado Bomahut Bogajan Subdivision Angkang Prekja Madimalong pen Sangti Keroy Chonghua Jok Ongdung Sangti Atrak Kekhangdun Pinia Dabapor Sen and Stone Moholder Welfare Association Balipatharatum Hanjanglangso Along Hum Thongkep Sose Sangti Kepon Atrak Khangdun Chek SSMWA Amaipu Joy Babu Inti Pherangki Aphan Kapachini Ponatengke Sangti Kiroi Kapasang Mate Kekhang Bomahutsi Laso Sangti Ke Pona Joksi Khangdun Cheklo Lapen Sangti Kangkir Ingpu Peti Ke Padamlong Lelo Haladak Mate Karbi Anglong Arlo Pulote Alam Kaprek Sita Latumke Dimapuransi Ke Ponji Pua Joksi Khangdun Cheklo Pisi Pachini Bokajon Pen Anantera Karbi Anglong Live MLA Joram Ingleng Ahin Pen Haroghat LAC Angkangarlo Ansu Serata Pan Kachileng Kimi Senjia Pan Non Malom Dode Sang Se Pen Towar Kasimara Sai Dengbomlo Bangso Atowar Tangdetlo Pulote Hawar Kihat Pen Wothunga Jiadak Mesen Pensi Chileng Panlongbo Joram Ingleng MLA Ahin Pen Haroghat LAC Angkang Penangan Rongropajo Towar Kasilam Pon Jasemet Haroghat Phuluni Nomati Mahamaya Constituency Arat Tumsitame Thekponlonglo Lason thak si parukha pen hawar ke hat kedama towar pisitami towar kahinu penang ana ningkan lapuson si thekpon longbom lo Kardom Karbi Long Live kelang rada tum penang ana ningkan hawar ke hat pen la ilitum la dak parukha la bangso dak towar penang an kahinu dolo penang ana ningkan pen la bangso repairing avela sitami non harogat LA MLA Joram Ingleng alang li kapin khat pon atengsi la bangso hawar ke hat pen la Parokwa adak kado wepen 16 kilometers adak doji non amat ke SOPD pen sila bang so asai klempon pomlo SOPD pen pulote 4 kilometers antak silang litu klempon ji SOPD tangden lo pulote ladak bang ke chief minister signature la bang so scheme pen si deng ponpo thala bang ke kado we 10 kilometers doji non bang ke 4 kilometers bang ke la SOPD pen si klempon Bonta Joram Ingleng MLA nang Mandet State Kachari Atumpen Chingki Chethansi SOD pen Kuti Kep Atangka pen si Bangso Atowar Selampon Denarong pen Bikram Teran Karbi Anglong Live Dokmoka Arong Supialong Hithi Ajo Kapang Thirasai Keklembo Maporahut Toda Pada Bapor Malom Pang Thek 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 Kithiar Bum Kelongpon Dokmoka Arong Supia Longaman Hithi Iruipen Kecho Hithi Han Kejor Lapen Longhong Aso Kejorana Thu Toda Pada Bapor Dokmoka Municipal Board Ahin Pen Kapang Thirasai Keklematum Adabang Ason Thak Si Toda Pada Bapora Huta Kapang Thirasai Keklembo Mahut Pang Thek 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 Kithitangar Pum Thekpon Long Nonamat Bangso Kithitangar Pum Pang Thekpon Thek Thelang Sitami Dokmoka Police Atum Bangso Kithiar Pum Chepari Deng Ponsi Diphuan Postmortem Asai Klempon Lo Long làนี่ตัวแฮมตะกอกตรงสิแทงแล้วแล้วสิอีกเสียพุ่งแทงแล้วมันสินี่ตัวมังกะจากลงกับตอนมิสปอร์ตบอลกันเชียร์แมนพันคนที่กุริโลอาจารย์นาลังก็อามุนิตน้ำบางต่างจากที่ล่างวันนั้นมุนิตเนี่ยที่นี่เนี่ยสินั่นแค่น้ำบางแค่โปรโมชั่นปนเด็ดปกติดิทุนพุทธายพลดงมุกักเป็นเซมซิงอินที่การ์บียงลงไลฟ์Lakha Sirkep Amreng Constituency Angkang Mokoilum Pen Kahilo Kilometer Kre Isi Kiruni Southern Range Kaparlo Mokro Forest Abohalong Kido Forest Achokomaratum Kisung Mokro Forest Abohalaki non het pen kalilo ningkan thongkep sose aprang pen si kibilo bonta nonpu anta halada kido kethak kisung ason do piklang pasi halada kido vek forest aratum nang chithandun Alanglitum nangke chithandu natengke kemisen ki juna langkave rihingame kave kedam ke wangji aphan gari motor avar sai kave sangi lin ka chunam damji aphan mokoilom ang kilometer kre isi aking pen damdet ansi sang ilin dowai imuanta longdamji Yo ke sungi la la amang ta de lo la ring ke
kelongnya pan nang rabasante mipala bente gedam na sobang tuwar moisan agsum lata ne rabasante mipala Rihingami kavya jok ajo apor kedo ke thak phere neme thengpi kang hwa tumle wangsita kenebdun haiji ke heloving alam no hong kete dun anta hemar lop ke pherai ansi achiklo padam nang bom lopisi nang chethandon mokro lake karbi anglong pen meghalaya ahoy along sido lasi haladak kido forest abha phan mesen solar light our sainang piponangji mesen ki junalang kapang pen jia phan our sai kawe penta penang ana kisum chichak nang koklo কেম্পৰ বিষয়তে আমাৰ এতিয়া বিশেষ প্ৰয়োজন ধৰি লওক আমাৰ ৰিংকুৱা এটা আছে ৰিংকুৱা থাকিলেও তাৰ সময়মতে পানী থাকে প্ৰায় 4-5 মাহ আমি ওচৰৰ পথাৰৰ পৰা গৈ পানী আনিব লগা হয় তেনে প্ৰয়োজনৰ ধৰি লওক এতিয়া আমাৰ এটা চেলটেক্স প্ৰয়োজন চেলটেক্স নাই আৰু ভিতৰতে আমাৰ এইটো পোহৰৰ প্ৰয়োজন হয় পোহৰৰ কাৰণে আমাক ধৰি লওক তেনেকুৱা কোনো সুবিধা নাই ইয়াত চৰকাৰৰ পৰা সুবিধা দিয়া নাই আৰু কৈছোঁ লাইট ফেচিলিটি পোহৰ বুলি মই সেইটোকে ক'ব বিচাৰিছোঁ Kedam ke mangaphan gari motor kalite motorcycle awar sayan ke nang pipon bek thaputa Karbi Anglong life thengno Karbi Anglong Autonomous Council asong japo Sept Forest saikam kelang ponbom Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram rong hangaphan kachuning rialam the nang chepaklang don renti Salang long betri lo la sabang ta engting ku ting lai hai ta long sonte nang rabasante mipala ji la na ni soning ri gang tung ye ning tum la ore na hala rong pulma dia buta me la tum jong si ne rabasante mipala pulma Juri kindeng pen Samsung ingti Karbi Anglong life Tangte pini prime time member takela pansi kang toniklo domi thakme ajo ke me